What the fuck Bella ragazzi, siamo i Granals Che cazzo dentro No, no, bella ragazzi, siamo i Granals Che parte subito la partita, bam, subito la Lazio segna Vai, vai subito, Candreva, Candreva, va avanti Il passaggio per Cavanda, Cavanda lo manda A close, close, stoppa il tiro Porta di voglia Io sono Daryl e finalmente posso parlare Comunque, ciao Daryl Vi voglio raccontare che sto usando la Juventus Anche se non ovviamente voglio Tra Juve e Lascio preferisco Oh, Tevez Ma solo quando ce l'hai te Sì Ancora subito la Lazio La partita scopietà La Tevez Hernanes, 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 Hernanes La prima volta che segno prima di lui con la Lazio Con cosa si è capito Hernanes Mamma mia Al quinto minuto La Lazio va in gol Super Hernanes Possiamo andare avanti, grazie Eh? Cadroia, oh Tevez, su, vaffanculo, segni solo quando si sa Xenic Io segno solo con Xenic per cui Davide è Struzzo E ancora Subito La Lazio Con la palla Che cazzo fa, Hernanes? Mamma mia Per gol e poi non riesce a fare il passaggio Tevez, mandalo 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 Oddio Tevez Oh, oh, oh Oh, c'è Non è possibile Che culo Che culo Che culo che c'hai Che culo che c'hai te Eh, pericolosa la Juve sui calci d'angolo Ma c'è la Lazio che Intercetta Ma Tevez, hai fatto tre tiri e poi segna però una certa Andereva Mandano, Hernanes, Hernanes, manda Miroclose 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 Miroclose, manda Hernanes di nuovo Bonucci Non va Mandalo Oh, no se non segni Incredibile Mamma mia Cavanda Cavanda Candreva Cavanda, manda Candreva Non sciogli lingua Pelle, piglio da pollo Subito Ederson Eh, che cazzo fai, Ederson? Mangia Eva, mannaggia Oh Candreva, Candreva Candreva Buffa una Broia Come una parata Candreva Candreva Il cross Zana Non va Mandazana Che cazzo fai? Grazie Oggi la Juve è entrata un po' male in campo Meno male Non ci sta capendo un cazzo Meno male Giusto Ederson lo manda a Candreva No, ma che cazzo stavo fai No, ma che cazzo stavo fai Per Miroclose Davvero? Oh, se volevo un attimo ristabilì Che c'è un po' Mannaggia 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 Madonna Basta Vizzo E' troppo lungo il pallone Ci arriva Bonucci Con la sua grande velocità E' troppo lungo quello di Diaghi Il pallone Lulic Close Stop e tiro Porca puttana Dai su Andiamo avanti su Che qua veramente Se perdiamo sta partita So veramente cazzo Non ci vuoi eh Ma sono difficili Ancora Hernanes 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 Con i suoi ribling Manda Ederson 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 Mamma mia Che Lazio ragazzi Che Lazio Ederson Sbam Incredibile Vai così Adesso mi andava avanti Anzi è giusto Scusa Riparte dal 2-0 per la Lazio Oh Ancora Oh Tutto Tevez vuole fare Oh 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 Eh da un po' La Tevez Mamma mia Oh scusa eh Cioè Amica è sempre domenica Cos'era fin del tempo L'ho provato Che cazzo Cosa puoi dire Che Dai su Certo C'hai ragione No ma ce l'ho con i miei attaccanti Tiriamo fuori le palle Su Presto in galto Ma Sai Fabio Che la Juve oggi Non riesce a trovare Il piglio giusto Ma Sai Fabio Vucilice qui doveva Crossare in mezzo Ancora Adesso ci provo alla Lazio Con l'attacco Ma vada per Pillo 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 Ma Sai Fabio Qui la Juve doveva passare meglio Gonzales Mamma mia Libero Oh Anticipo Dai partiamo in controviete Tirlo Oh Tirlo Dev Dai Dai Vist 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 La Lazio Con questa ripartenza Di Miro Ma sai Fabio Lì è stato Bravo Marchetti Miro Close Vidal Mette il pallone In fallo laterale Per la Lazio Ma sai Fabio La Juve La Juve Ha bisogno Di questi Cambio La Juve Fabio Noi mettiamo Non c'è Llorente Quagliarella Dai No ci sta Llorente Cazzo Ho fatto una cazzata Aspetta Se li fa così Bene Sprega due cambi No Non tu Non tu Non tu Perché Perché Ma sai Fabio I repèi sono importanti Dai Vai Llorente Per voi C'è E ora Il cross Llorente Subito Llorente Va Cioè Va Non va Sento che con Llorente La ripendiamo Sì Vai Ancora Licksteiner Licksteiner Cerca il cross In mezzo Ma la Juve Crosserà E basta Llorente Ma che Che andreva la palla per Hernanes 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 Ancora il cross in mezzo Subito No No Che cazzo Basta Mannaggia Palla fuori Llorente Sì Palla per Vaffanculo Palla per Vaffanculo Mandalo Per Llorente Cavanda Cavanda Che giocatore Dai Llorente fa il casino Solo casino Llorente Ma non è lui Manca tutto Saltà Oh Oh Ancora Hernanes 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 Fa tutto lui Hernanes Che c***o Mamma mia Dai cazzo Toguardanti rimpalli Non so Ma quali 40 rimpalli Fallo Non andrò rimpalli Madonna Madonna Senza di madonna Posso dire Passo di madonna Senza di madonna Che Ancora Ancora Rabbè Questo è il cacciadaglio Le madonni proprio Le madonni Le madonni Candreva Il cross in mezzo Per Miro Close Ma forca troia Oh Rischia la Juve Ancora Candreva Di nuovo il cross Per Miro Close Hernanes Oh no La deviazione La deviazione malvagia Quella che Ma che c***o stai a fare Lulic Porca Basta Devo gioca bene Dai Non mi dà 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 Un altro 2 a 1 Un altro 2 a 1 Credibile Tevez Hernanes Tevez ci ha voluto 10 tiri Mentre Vabbè Vabbè E con questa Vi dobbiamo Scusi Se non è nato Cazzismo Finito Vai Mi chiediamo pure Che questo campionato È finito È stato un piacere Dai grazie Bella